Hoy día te voy a enseñar cómo se escucha la GSX-R 150 de Suzuki. Una super moto, señores. Escucha. Esta moto cuenta con 18.9 HP a 10.500 revoluciones por minuto, haciendo que sea una moto muy rápida. Esta belleza cuenta con una transmisión de 6 cambios, engranaje consistente. Para mayor información, escríbenos a los teléfonos que aparecerán en la pantalla.